สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ I think all of you would be very tired of nausea, vomiting, bowels. It's a very GI day. Yesterday was a very painful day. เมื่อวานนี้ปวดทั้งวันเนาะวันนี้ก็จะเป็นแบบว่าวันของทางเดินอาหารคลื่นไส้อาเจียน Let me share a case with you. Mr. Lee, he's a 68-year-old gentleman with bowel cancer. He had previous surgical resection. He's now having second-line chemotherapy, and he's got bone metastases and sacral plexopathy, for which he's got neuropathic pain, and he's on opioids and amitriptyline. He now comes into your clinic, and he says he has a lot of abdominal bloating, says he's not opened his bowels for 2 days. What do you think is going on? มิสเตอร์ลีนะอายุ 68 เคยเป็นมะเร็งทางเดินอาหารแล้วก็เคยผ่าตัดออกไปแล้วขณะนี้ก็กำลังได้เซคันด์ไลน์คีโมเทอราปีก็มีโบนเมดแล้วตรงเบรนเซคอลเพล็กซอพาตีก็มีนิวโรพาติกเพนได้ยานิวโรพาติกเพนได้ยาตอนนี้คือโอปิออยด์กับอะมิทริปทิลีนเขามาหาหมอนะมาหาพวกท่านทุกคนนี้แหละด้วย abdominal bloating ท้องอืดเนาะแล้วก็บอกว่าเขาไม่ถ่ายมา2 วันแล้วพวกคุณคิดว่าเขามีปัญหาอะไรตามหัวเรื่องแล้วก็คงจะเป็น gut obstruction gut obstruction according to the topic No. Really? His symptoms are abdominal bloating, and he's not opened his bowels for 2 days. เขามีอาการคือท้องอืดแล้วก็ไม่ถ่ายมา2 วัน Something wrong in the GI tract. Yes, but what if someone says to you they've not opened their bowels for 2 days? Constipation. Woo! Very good. Constipation. When we look at constipation, it's very, very important that we take a very good history. We want to know what type of stools they're passing. Is it very hard stools? Are they straining a lot, or do they have runny, watery diarrhea? Because sometimes you can have impaction with fluid running out. So we want to take a very good bowel history. เวลาคนไข้มาบอกแล้วว่าเขาไม่ถ่ายมา2 วันซึ่ง impression เราก็น่าจะเป็นว่าเขามีอาการท้องผูกเราจะต้องถามอันที่1คือผูกบ่อยไหมประวัติก่อนหน้านี้ของเขาเป็นยังไงอันที่2ก็คือต้องถามคุณภาพของอุจจาระว่ามันแข็งมันเหลวมีเหลวแข็งปนแบบสลับกันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ And we want to know how they used to open the bowels before, because their previous history suggests how often they usually open your bowels. Because if they're just opening their bowels twice a week, then we don't need to push so they open their bowels every day. โอเคคำถามสำคัญมากที่เราต้องถามก็คือว่าปกติเนี่ยเขาถ่ายอุจจาระเป็นอย่างไรอุปนิสัยการถ่ายอุจจาระเขาเป็นอย่างไรเช่นบางคนอาจจะบอกว่าสัปดาห์นึงถ่าย2 ครั้งแล้วก็มีชีวิตปกติดีไม่เห็นมีปัญหาเพียงเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำอะไรนะคะ Don't forget, sometimes in hospitals people find it really hard to open their bowels, don't they? I would find it hard behind curtains without privacy on a pan. So the environment, whether it's painful because they've got hemorrhoids or fissures, all of these things are important. อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพวกเราควรต้องตระหนักนะคะว่าเวลาคนไข้แอดมิดเนี่ยบางคนก็ไม่สามารถถ่ายได้นะคะเพราะว่าไม่มีความเป็นส่วนตัวมีม่านกั้นเฉยๆแล้วก็นั่งอยู่บนกระโถนที่เสิร์ฟบนเตียงกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยคือเหล่านี้รบกวนทำให้เขาไม่อยากถ่ายด้วย We want to know what are the contributing factors. So what's their diet like? Are they mobilizing? Are they walking? Are they taking adequate fluids? So a comprehensive history is in your notes. โอเคต้องซักประวัติให้ครอบคลุมหมดทุกด้านเลยนะเช่นเขากินอาหารได้บ้างไหมกินเยอะไหมบางทีเราไม่กินมันก็ไม่ค่อยมีกากถูกไหมคะเขาดื่มน้ำได้ดีไหมเขาเดินเหินบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพวกนี้มีผลต่อเรื่องการถ่ายอุจจาระ
Then the next step to do is to actually examine them very well. What we're looking for is an abdominal examination. Do they have masses palpable? Are they bloated? Are they tender? And we do always a rectal examination, a very useful process, because by putting your finger in, you can actually tell, is there impaction, feces in the rectum? Is it hard? Is it soft? การตรวจร่างกายนะคะที่สำคัญที่สุดเลยคือตรวจท้องนะแล้วก็ดูซิว่าเราคลำได้ก้อนไหมมีจุดกดเจ็บตรงไหนไหมมีตึงตรงไหนไหมอะไรอย่างเงี้ยอันถัดไปที่สำคัญมากคือตรวจอุจจาระไม่ตรวจ PR ตรวจทางทวารหนักนะคะการที่เราสอดนิ้วเข้าไปเนี่ยมันให้ข้อมูลเราเยอะแยะว่าอุจจาระที่นิ้วเราเข้าไปสัมผัสมันแข็งมันเหลวมันอะไรAnd sometimes by doing a rectal examination, you will also find some other features. Can someone tell me, if you put your finger in and you find that it's ballooned, you can't actually feel the wall of the rectum, what does that suggest to you? อาจารย์เขาบอกว่าการตรวจทวารหนักเนี่ยเป็นอะไรที่ให้ข้อมูลเราเยอะมากคำถามอาจารย์ถามว่าทุกท่านในห้องนี้ถ้าทำ PR เนี่ยนะคะหลังจากสอดนิ้วเข้าไปแล้วเนี่ยปรากฏว่านิ้วเราไม่สามารถแตะผนังของเร็กตัมเลยมันบอกอะไรเราฮะอะไรนะ What ตะโกนมาSomeone said that he has some obstruction. Someone said คุณนั่นแหละตอบมาเผื่อจะเป็นมีคำตอบหลายๆอย่างไง What? That is called balloon rectum. Ballooned rectum, and what that implies is there's obstruction higher up. So lower down, it's impaction, you can feel it. If it's dilated and ballooned, it means that the obstruction is higher up. So a PR examination is very valuable. อาจารย์เขาบอกว่าการที่เราสอดนิ้วเข้าไปแล้วเราไม่สามารถแตะข้างๆนะคะมันบอกเราว่าเกิดภาวะบอลลูนเร็กตัมเหมือนกับที่อาจารย์เขาพูดมันบอกเราอีกว่ามันมี obstruction อยู่เหนือขึ้นไป We looked for sphincter tone because there might be spinal cord compression. Or we look for hemorrhoids and fissures. เวลาเราสอดนิ้วเข้าไปเนี่ยเราจะต้องรู้สึกถึงสฟิงเกอร์โทนด้วยนะเพราะถ้ามันไม่มีมันบอกเราว่าคงมีปัญหาที่ spinal cord อาจจะมี cord compression หรือเปล่าเราก็ดูหมดเราถูกสอนมาเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมดูหมดมีรอยฟิชเชอร์รอยแตกอะไรตรงแอนัสไหมมี hemorrhoid ไหมอะไรอย่างเงี้ย Because these diagnoses assist you in your management plan, because it's not just laxatives. You may need to provide some analgesia, rectal analgesia, or even rectal steroids to help that. ข้อมูลทั้งหมดที่เราถามเนี่ยช่วยในการจัดการกับคนไข้เวลาคนท้องผูกเราไม่ใช่นึกแต่เพียงแต่ว่าเราจะให้ยาถ่ายเพียงถ้าเราเจอว่ามีรอยแผลตรงนั้นมีเฮมอรอยด์อะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องนึกถึงว่าเราอาจจะต้องให้ยาแก้ปวดเฉพาะที่ตรงทวารหนักเลยก็เป็นไปได้เพื่อที่จะช่วยเรื่องการถ่ายของคนไข้ The investigations, the abdominal X-ray is often very valuable in showing fecal loading, and in this X-ray we can see very hard stools in the rectum and the left side of the colon, and then if you track it back you can still see some softer stools higher up. โอเคเวลาคนท้องผูกนะการส่ง investigation ที่สำคัญคือ abdominal X-ray นะอย่างรูปนี้รูปที่ผ่านไปแล้วเนี่ยก็อาจารย์เขาชี้ให้เห็นมีทั้งอุจจาระแข็งอุจจาระเหลวอะไรอย่างเงี้ยกระจายทั่วไปหมดฮะ yes This happens to be a CT scan, and again you can see a lot of fecal material in the bowel. อันนี้เป็น CT scan นะไอ้ที่ชี้ตะกี้เนี่ยก็คือเป็นอุจจาระที่พบSo we know that constipation is actually quite high. This study is done in a Western situation. I wonder whether in the Eastern population with nice spicy hot chili food, maybe the constipation rate is a bit lower. I don't know.
me either okay but it's quite interesting what you raise up อันนี้เป็นงานของทางซีกโลกตะวันตกนะคะก็พบว่า 30% ของประชากรเนี่ยจะมี constipation ซึ่งสูงมากอาจารย์ก็บอกว่าเป็นที่น่าสนใจว่าทางซีกโลกตะวันออกซึ่งเราทานอาหารค่อนข้างมีลดเผ็ดลดอะไรอย่างเงี้ย constipation เราจะเป็นยังไงเนาะใครยังไม่รู้ไม่มีงานวิจัยอันนี้เป็นหนึ่งเรื่อง ask them to do some research about this absolutely very interesting however we do know that in very sick patients as they approach the end of life the rate of constipation is very high they're not drinking as much they're not walking and mobilizing they're very weak their intake of food has changed so constipation is very high and we need to be looking out for it because the other problem is a lot of the medications we use cause constipation as well โอเคบรรทัดแรก 30% ของประชาชนเป็น constipation อันนั้นใน Western เนาะบรรทัดที่2เนี่ยก็คือคนไข้ Palliative care นะเฉพาะคนไข้ Palliative care เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องท้องผูก 30-100%ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นพวกเขาก็กินได้น้อยไม่ค่อยเดินเหินอะไรอย่างเงี้ยนอกจากนี้ยาหลายตัวที่ใช้ใน Palliative care ก็เป็นสาเหตุของท้องผูกด้วยIt has a very negative impact on their quality of life and the way we manage it is understanding that it could be either a motility problem, slowing of the gut, or there's a neurological problem of defecation, of evacuating. โอเคคนที่ท้องผูกเนี่ยบอกว่าคุณภาพชีวิตเนี่ยจะแย่มากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะช่วยได้อันที่หนึ่งเราต้องเข้าใจก่อนว่าการที่เขาท้องผูกเนี่ยมันเกิดจากการ mobility ของทางเดินอาหาร neuromuscular function ของโคลอนน่ะมันเสียไปหรือมันเกิดจาก neuromuscular structure ของการขณะขับถ่ายเสียไป So in this, I'm not going to go through this, but this gives you a list of some of the causes of constipation, including medications, metabolic problems like hypercalcemia, neurological problems, either cerebral, strokes, etc., and then our functional and dietary issues. โอเคสไลด์นี้ข้อมูลมากมายอ่านเอาเองนะอาจารย์เขาบอกว่าเขาไม่ลงรายละเอียดแต่อันนี้เป็นลิสต์รวบรวมทั้งหมดว่าสาเหตุของ constipation มีอะไรบ้างก็อาจจะเกิดจากยาเกิดจาก metabolic disturbance เกิดจาก neurological disorder structural abnormality อาหารสิ่งแวดล้อมและอื่นๆค่ะ So in our population, patients who are very sick, a lot of the medications such as opioids and a lot of the other medications that we use, haloperidol, buscopan, any of those and a lot of the tricyclic antidepressants with anticholinergic load. Sometimes we forget, even antihypertensives, etc. They all cause constipation. It's not just opioids. โอเคยาที่เราใช้ใน palliative care ที่เราใช้เยอะคือโอปิออยด์ซึ่งอันนี้ทำให้เกิด constipation แน่แต่ยังมียาอื่นๆที่มาร่วมด้วยช่วยกันเนาะเช่น haloperidol เมโทโคพามายเลยที่เช้านี้ที่เราเรียนอ่ะแล้วก็อีกหลายตัวที่อาจารย์เขาพูดคนนี้จำไม่ได้เหล่านั้นน่ะล้วนแต่ทำให้เกิด constipation ได้ And yesterday I suggested that maybe fentanyl may cause less constipation. แล้วก็เมื่อวานได้พูดไปแล้วอันนี้พูดอีกครั้งว่าเฟนตานิลนะเป็นโอปิออยด์ที่ทำให้เกิด constipation น้อยกว่ามอร์ฟีน So how do we manage? Well, there are two ways. One is preventative but also treating and depending on the types of laxatives you have in your mind you need to consider whether you want to try and soften the stools or whether you want to try and push the stools. So these are categories of laxatives that you may or may not have that help. โอเคการรักษานะคะก็คืออันที่หนึ่งป้องกันไม่ให้เกิดกับอันที่สองคือถ้าเกิดแล้วจะทำอย่างไรเพียงถ้าเกิดแล้วสมมุติเราเกิดแล้วจะทำไงก็มี2แนวทางให้เราใช้ก็คือว่าเราจะพยายามทำให้อุจจาระนิ่มลงตัวเลือกของเราบรรดายาถ่ายที่ทำให้อุจจาระนิ่มก็ดังปรากฏบนจอกับอีกอันนึงก็คือเราพยายามที่จะให้อุจจาระออกจากตัวคนไข้ไปค่ะ So these are oral
And in the same way, there are also rectal, which are softening, and then peristaltic, and not to forget soap water enemas or water enemas, and the other is oil enemas are very helpful when the stool is very hard. By putting in some oil overnight, it softens the stools, and then you're able to evacuate the next morning. โอเคยาถ่ายก็อาจจะมีทั้งชนิดกินแล้วก็เป็นชนิดที่สับโพสใช่ไหมคราวนี้ในกรณีที่ถ้าเป็นแอนามาที่เป็นคือแกบอกว่าอย่าลืมว่าโซฟก็ใช้ได้น้ำก็ใช้ได้หรือออยล์ก็ใช้ได้นะคะที่จะให้คนไข้ตอนกลางคืนแล้วพอรุ่งขึ้นเขาก็อาจจะถ่ายได้ดีค่ะ Side effects of laxatives would be abdominal cramps, flatulence, bloating. So most of our patients will tolerate it, but some won't. So you need to be aware of them. โอเคสิ่งที่เราต้องตระหนักก็คือว่าการให้ยา laxative เนี่ยจะมี side effects ตั้งแต่แบบปวดท้องท้องอืดอะไรอย่างเงี้ยคนไข้ส่วนใหญ่จะทน side effect นี้ได้แต่ไม่ใช่ทุกคนเพียงให้เราตระหนักถึงตรงนี้ด้วย Please, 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 for you doctors who prescribe opioids, let's make it easy for our beautiful nurses who then need to go and do disimpaction, because the hand that writes the script for an opioid writes the laxative. โอเคสไลด์นี้นะเขียนว่าบรรดาที่เป็นแพทย์ทั้งหลายแหละในห้องนี้นะตอนจะสั่งยาโอปิออยด์กรุณาสั่งยาระบายควบคู่กันด้วยเพราะไม่งั้นเนี่ยจะทำให้เกิดงานกับพยาบาลโดยใช่เหตุที่จะต้องไปช่วยภายหลัง And I've left you some references. Let's move to the next topic. Mr. Lee, we know that he's got bowel cancer, he's now got lung metastases and widespread peritoneal disease. He's not for further chemotherapy, he's starting to get a lot more tired, weaker, but he's staying at home. You go and see him at home and you notice that he has a lot of colicky cramps and abdominal pain for 3 days. He's not opened his bowels for 4 days, and in the last 24 hours, he's got nausea and vomiting. What is going on? โอเคมิสเตอร์ลีเดินหน้าต่อนะก็คือสรุปเขาเป็นมะเร็งทางเดินอาหารผ่าไปแล้วคีโมก็แล้วก็ตอนนั้นก็บอกว่ามีเฉพาะโบนเม็ดตอนนี้นี่เม็ดทั้งลังทั้งเพอริโตเนียมแล้วก็ไม่มีคีโมอะไรจะให้อีกแล้วแล้วก็เหนื่อยมากก็ตอนนี้พักอยู่บ้านคุณก็ไปแวะไปเยี่ยมเขาที่บ้านนะคะก็พบว่าคนไข้ก็บอกว่าปวดท้องมา3 วันแล้วก็ไม่ถ่ายมา4 วันใน24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีคลื่นไส้อาเจียนเราจะทำอะไรต่อใครอยากตอบคะหาพยาบาลแล้วก่อน The lady here said she would like to do the rectal examination. Fabulous. That would be great. Yes. What else? And you find that you do the examination and it's an empty rectum. พบว่าทำ PR แล้วเป็น empty rectum เราไม่เจออุจจาระ And then she said have some obstruction above that. So are we dealing with a bowel obstruction? เรากำลังเจอกับคนไข้ที่มีภาวะ bowel obstruction ใช่ไหม Yes, some of them not. Yes. So you can see that the cluster of symptoms are very different from the previous time with Mr. Lee, which was straightforward constipation. So sometimes we need to look at the symptoms and suggest the diagnosis. โอเคอาจารย์เขาบอกว่าลองนึกย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ประวัติของลีแตกต่างจากตอนนี้นะตอนนั้นน่ะเขาเพียงแต่ไม่ถ่ายตอนนี้เขามีเรื่อง nausea vomiting เพิ่มขึ้นมาเพียงตอนนู้นน่ะเราควรนึกถึงแต่ว่าเขาเป็น constipation แต่ตอนนี้มันต่างไปแล้วเราน่าจะนึกถึงgut obstruction So let's talk about bowel obstruction. Bowel obstruction is very common in patients with certain types of cancers, in particular bowel cancer and ovarian cancer. ทางเดินอาหารอุดตันเนี่ยพบมากในคนไข้มะเร็งบางชนิดเนาะดังปรากฏก็ ovarian cancer กับ colorectal เปอร์เซ็นต์ก็อย่าง
ที่อยู่บนจอ And as people deteriorate with advanced cancer, in the general palliative care population, the prevalence rises. แล้วก็ในคนไข้ที่โรคลุกลามจนกระทั่งต้องการ palliative care ก็พบว่ามี gut obstruction ได้ด้วย When we look at the common places, extrinsic compression, so from out pushing the bowel in, is more common than intraluminal within the bowel. โอเคสาเหตุเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็น extrinsic occlusion ของ lumen ก็คือมีก้อนอยู่นอกท่อดันเข้ามาในท่อน้อยที่จะพบก้อนอยู่ข้างในท่อ And nowadays, the evidence suggests that when you look at bowel obstruction, you manage it in terms of whether it's a proximal bowel obstruction or a very distal bowel obstruction. เวลามีปัญหาทางเดินอาหารอุดตันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องหาให้เจอนะว่ามันเป็น proximal คืออุดตันต้นๆหรือเป็น distal อุดตันปลายๆ How many of you have looked after patients with bowel obstruction? ในนี้มีใครบ้างเคยมีประสบการณ์ดูแลคนไข้ที่มีทางเดินอาหารอุดตันยกมือโอเค Not many. ทำไมน้อยล่ะ Okay. Hopefully I won't bore you with the topic. So the other thing is remember that fecal impaction could present as pseudo bowel obstruction. So they're so impacted that they start now developing those symptoms that Mr. Lee has. They don't actually have real bowel obstruction. It's from very severe and bad constipation. โอเคโปรดระลึกโปรดระวังโปรดเตือนตัวเองคนไข้ที่มี impact feces มีอุจจาระแข็งแล้วก็อาจเต็มอยู่ในท้องเขาอ่ะอาจจะมาหาแพทย์ด้วยอาการคล้ายๆ bowel obstruction ได้ซึ่งเขาใช้คำว่า pseudo bowel obstruction ซึ่งพอเราจัดการตรงนี้เสร็จก็เรียบร้อยนะคะ So when we think about bowel obstruction, we need to control the symptoms such as pain, nausea and vomiting. We need to also have a look generally at the patient, and we must always, in everything we do, look at the whole person, holistic care. เวลาที่คนไข้มาด้วย bowel obstruction เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำให้เขาคือเรื่อง pain นะเขาจะปวดจากอะไรก็ตามแต่ก็จัดการเรื่องนี้อันถัดไปเนี่ยก็คืออาจารย์เขาบอกว่าอย่าลืมที่จะดูคนไข้ทั้งตัวเป็น holistic อะว่าเขามีปัญหาอะไรอื่นอีกไหมแล้วก็จัดการปัญหาเหล่านั้นด้วย So let's have a look at the symptoms. The most common symptom is actually continuous background pain, and the incidence is 92%. Cramps and colic is second. Vomiting, nausea or vomiting depends very much on whether it's a proximal bowel obstruction. The higher the bowel obstruction, the more chance that someone will be nauseated and vomiting. The lower the bowel obstruction, that could be a much later complication. โอเคอาการต่างๆที่คนไข้มีเวลาเกิด bowel obstruction นะคะก็คือจะมี continuous abdominal pain เนี่ย 92% คือปวดท้องตลอดเวลา 72-76% อาจจะมี colic มี cramp เป็นระยะ vomiting 68-100% แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาอุดบนหรืออุดล่างคือถ้าเขาอุดอยู่ที่ข้างบนของ GI tract เนี่ยก็อาจจะมี nausea vomiting ได้บ่อยกว่ามากกว่าคนที่มีลำไส้อุดทางเดินอาหารอุดตันที่อยู่ล่างลงไป The other features would be abdominal distension as well as feeling very off their food, loss of appetite, generally getting more weak and tired, and of course they've not opened their bowels or they have spurious diarrhea, which is impaction with bowel water running around. You might think they have diarrhea, but in fact when you take a good history, they are impacted. โอเคอีกอย่างหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือคนไข้เนี่ยจะมีท้องโตนะยืดออกไปแล้วก็
จะไม่ค่อยอยากอาหารแล้วก็พอไม่อยากอาหารก็จะไม่มีเรี่ยวมีแรงก็วนนะคะแล้วก็เขาก็จะเป็นท้องผูกเนี่ยเดียวกันก็อาจจะมีถ่ายเหลวคือมี impact feces แล้วก็มีน้ำในบาวเนี่ยเล็ดลอดออกมาทางด้านข้างออกมาเป็นน้ำเพี้ยนก็อาจจะให้ประวัติว่าถ่ายเหลวซึ่งเราต้องซักประวัติอย่างดีเราก็จะทราบว่าจริงๆอ่ะเขาไม่ใช่ท้องเสียนะแต่จริงๆเนี่ยเป็นท้องผูกแต่ว่าน้ำลีกออกมา So when we look at the examination, once again, it's like constipation. We look for distension. We do the PR examination, and the features would be all very similar, but just to remind us that the rectal examination, as someone here said, is very important. เพียงเวลาเราตรวจร่างกายคนไข้ก็ยืนยันเหมือนเดิมอันที่หนึ่งตรวจ abdominal นะตรวจท้องอันที่สองก็คือทำ PR สำคัญมากเวลาคนไข้มาด้วยเรื่อง constipation หรือเรื่อง gut obstruction The investigations are also important. We need to this time do an erect and supine X-ray, which will show features of dilated loops of bowels as well as fluid levels. And this is very suggestive of a small bowel obstruction, multiple levels. โอเคการทำเอ็กซเรย์หน้าท้อง erect กับ supine position เนี่ยสำคัญมากมันให้ข้อมูลเยอะอ่ะเพี้ยนดังภาพนี้อาจารย์เขาบอกว่าเห็นมีลูปแล้วก็เห็นเป็นชั้นเห็นเองใช่ไหมคนนี้เห็นคนนี้ไม่เห็นโอเค And at the same time, you always try to have a look at fecal loading. I don't think it projects very well, but this one does. So same thing, we've got large bowel distended, but there is feces both above and below the bowel obstruction. รูปนี้ก็มี distension ของ large bowel แล้วก็มี feces เยอะแยะไปหมดค่ะตามที่อาจารย์เขากำลังชี้อยู่ So coming back to other investigations, often we would do a contrast barium swallow or gastrographin swallow. High sensitivity and specificity, and sometimes the actual enema or swallow might actually unblock. So sometimes it's not just diagnostic, it can be therapeutic as well. โอเคอันถัดไปที่เราทำยกเว้นเอ็กซเรย์หน้าท้องนะก็คือทำ contrast enema อย่างเช่นอาจจะให้กลืนแบเรียมหรืออะไรก็ตามแต่ซึ่งอาจารย์เขาบอกว่าก็มีประโยชน์มากในการที่จะเห็นตำแหน่งที่อุดตันแล้วก็ sensitivity กับ specificity เนี่ยค่อนข้างสูง The other thing is to do a CT scan. The reason we wish to do a CT scan is we want to know precisely where the obstruction is. Because by knowing the location and knowing whether there's widespread peritoneal disease or whether it's isolated, it gives us information for management. โอเคในบางครั้งเราอาจจะอยากจะให้คนไข้ต้องทำ CT scan เพราะว่า sensitivity กับ specificity สูงแล้วก็สามารถที่จะบอกตำแหน่งที่ชัดเจนว่ามันอยู่กระจัดกระจายทั่วไปหรือมันมีรอยโรคอยู่ที่เดียวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะช่วยในการตัดสินใจในการรักษาของเราได้But you need to often do it with contrast, usually with intravenous contrast plus oral contrast to actually map out the location of the obstruction. เวลาทำ CT นะคะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำ triple contrast ทั้ง oral ทั้ง venous แล้วก็ rectal แล้วเอาภาพทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาแมปเข้าด้วยกันก็จะได้ข้อมูลที่สมบูรณ์Often if the obstruction is lower down, then doing a colonoscopy to have a look diagnostically where the obstruction is and simultaneously to give some laser treatment or stents is now an increasing procedure overseas, and I wonder whether it's the same in Thailand. โอเคอีกอันนึงก็คือว่าถ้าตำแหน่งอุดตันเนี่ยอยู่ระดับล่างมากก็อาจจะทำโคโลโนสโคปีซึ่งการทำโคโลโนสโคปีก็มีข้อดีก็คือยกเว้นว่าเราสอดท่องกล้องเข้าไปเพื่อดูตำแหน่งที่เกิดรอยโรคแล้วเนี่ยเรายังสามารถเป็นหัตถการการรักษาได้นะคะไม่ว่าจะไปวางสเตนต์หรืออะไรก็ตามแต่ Okay. So let's have a look at management of bowel obstruction.The best way to manage, as I said, with Mr. Lee is
We need to manage his symptoms, and then we need to manage his cancer, and we need to look at the whole person, his psychological care with advanced care planning. มิสเตอร์ลีเนี่ยเวลาเราจะให้การดูแลมิสเตอร์ลีเนี่ยมี3เรื่องที่เราต้องคิดนะอันที่1ก็คือเรื่อง cancer ของเขาอันที่2ก็คือเรื่อง bowel obstruction ของเขาอันที่3ก็คือว่าแล้วจากนี้ไปเขาน่าจะได้รับการดูแลอย่างไรก็เป็น advanced care planning In every single patient with bowel obstruction, you need to ask the question, should this patient have surgery? Just asking the question. ทุกครั้งที่เราได้พบคนไข้ที่มีปัญหา bowel obstruction คำถามหนึ่งที่เราต้องถามตัวเองนะคือคนไข้คนนี้จำเป็นต้องได้รับการผ่าตัดไหม However, the operability rate in these patients with cancer, in particular metastatic cancer, is very low. The reason we ask the question is in some patients who are well, who have a single obstruction, that is the best way to reverse the problem. โอเคที่เราต้องตั้งคำถามนี้ว่าคนไข้กัด obstruction ของเขาเนี่ยต้องได้รับการผ่าตัดไหมเป็นเพราะว่าอัตราส่วนของคนไข้ที่จะมีโอกาสได้ผ่าตัดแล้วหลังผ่าตัดแล้วผลดีเนี่ยอยู่ที่ในคนไข้มะเร็งนะอยู่ที่ 6-50% เองนะที่ถ้าเป็นประชากรทั่วไปเนี่ยผลก็จะดีคือหลังจากผ่าตัดแล้วก็จะ reverse ได้ But often there is extensive tumor, multiple levels of obstruction, so therefore it's technically and surgically not feasible. สาเหตุที่คนไข้มะเร็งแล้วอัตราของการมีโอกาสได้ผ่าตัดสำเร็จเนี่ยต่ำเนี่ยเป็นเพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิด extensive tumor ทำให้เกิด multiple partial obstruction แล้วก็อันสุดท้ายก็คือมันเป็นไปได้ยากที่จะทำการผ่าตัด The other poor surgical prognostic factors include severe cachexia. Age is not a huge problem these days, but ascites, poor general condition, or radiotherapy because fibrosis at multiple levels could occur. โอเคสาเหตุที่คนไข้มะเร็งผลการผ่าตัดไม่ดีหรือมีข้อจำกัดเนี่ยเป็นเพราะว่ามีอะไรบ้างปัจจัยนะก็คือเป็น severe cachexia อันนี้ก็จะไม่โอเค age มากกว่า65 ปีเขาบอกว่าปัจจุบันไม่เป็นปัญหาแล้วนะแต่อันถัดไปยังเป็นปัญหาเช่นเขามี ascites หรือเปล่ามีภาวะทุพโภชนาการไหม low albumin ไหมเคยมีได้รับ radiotherapy ตรงบริเวณท้องไหมเพราะว่ามันจะทำให้เกิดอะไรadhesion เยอะแยะ Yes. And I think general poor performance status. แล้วก็ PPS ต่ำ So, very busy slide, and we'll just work through it. We can see that these patients in this particular study, mainly gynae and then colorectal cancer. โอเคสไลด์นี้นะก็เป็นการ study ของส่วนใหญ่คนไข้ที่เป็นก็จะเป็นเกี่ยวกับไกเน่แล้วก็เป็น colorectal cancer 30-day mortality is quite significant. They're at least 10 to 20%. That's high. after the operation Yes. โอเคตารางอันถัดไป At 30 days. เสียชีวิตใน 30 วันหลังจากผ่าตัดนะก็ค่อนข้างเยอะนะ Significant complications after the surgery. แล้วก็มี complication หลังผ่าตัดเยอะมาก And their survival is still measured in months. แล้วก็อยู่รอดสามารถวัดได้เป็นหลักของเดือนแค่นั้นเองค่ะ And if you think about these patients who've had surgery, they're actually the better performers because the surgeon is not going to touch someone who's nutritionally cachectic, unwell, etc. So even in these patients, it doesn't always mean that it prolongs their life in a significant way. โอเคสไลด์นี้นะเป็นสไลด์ของคนไข้ที่ได้รับการผ่าตัดนั่นหมายความว่าคนไข้ทั้งหมดนี้มี PPS สูง
ไม่ใช่คนไข้คาเคติกอะไรต่อมีอะไรพวกนั้นขนาดคนไข้ดูดีนะ survival rate ก็ยังน้อยมีโอกาสเป็นแค่เดือนเอง So an alternative now is endoluminal stents. Has anyone come across endoluminal stents? ปัจจุบันนี้แทนที่จะผ่าตัดนะเราจะทำ endoluminal stent ถามว่าในห้องนี้มีใครได้ทำ endoluminal stent บ้างแล้วไหมยกมือ come across or have ever done it Yes, has an any of their experience patients have had any endoluminal stents or stents put in for obstruction. คุณอาจจะไม่ได้ทำก็ได้แต่ได้เจอคนไข้ที่เขาทำอันนี้มามีไหมคะหรือคุณได้ทำก็ได้มีไหมคะยกมือ no one. So this is a growing area in many colorectal units around the world. It is actually it's easier than surgery because it probably has a better ability to use it in patients who have unresectable disease. It's technically feasible in a high percentage of patients and it relieves symptoms fairly well. The resolution of the obstruction is better with surgery, but because we said these patients often can't go to surgery, this is the next best option. โอเคตอนนี้เนี่ยเป็น area ที่กำลังเติบโตมากในการช่วยคนไข้ที่มี bowel obstruction นะคะก็คือเขาก็จะใส่สเตนต์เข้าไปแล้วก็เหมาะสมใน distal colon ใช่ไหมแล้วเขาก็เป็นโรคคนไข้เป็นโรคที่ไม่สามารถผ่าตัดได้ success rate สูงนะตั้ง90กว่า%ปรากฏว่าพอหลังจากทำคนไข้อาการดีขึ้นนะตั้ง88%แก้ไขเรื่อง obstruction เนี่ยก็ได้สูงนะเมื่อ 78% เมื่อเทียบกับ surgery 98.8 78% นี่ก็โอเคเพราะว่าคนเหล่านี้ไม่มีสิทธิ์ทำ surgery อ่ะแต่ด้วยการทำอันนี้มันก็หายไปได้30 วันเสียชีวิตนี่แค่ 2.3% ก็ค่อนข้างต่ำค่ะ Yeah, lower. Yep. 30-day mortality. Yep. So they're usually used in patients who are considered palliative. There is shorter hospital stays, better quality of life because psychologically a lot of patients don't like a colostomy bag. They find that really difficult. However, there's a higher complication rate because the stent can migrate. It can still get blocked because you haven't removed the blockage. So these are some of the things that you need to consider. โอเคการทำ endoluminal stent เนี่ยทำมากในคนไข้ที่เป็น palliative care เพราะว่า surgery ไม่ได้แล้วเขาก็ใส่สเตนต์เข้าไปเนี่ยจะทำให้เขาต้องแอดมิดในโรงพยาบาลเนี่ยน้อยวันลงแล้วก็สามารถรับประทานอาหารทางปากเนี่ยได้เร็วขึ้นquality of life ก็ดีโดยเฉพาะเรื่องของไม่ต้องมี colostomy bag คนไข้จำนวนมากเนี่ยมีแบกอันนี้แล้วเขาหมดตัวตนอันนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คืองานในปี 2014 ที่บอกว่ามี risk ของ long term complication ที่พูดถึงเนี่ยอาจารย์เขาบอกว่ายกตัวอย่างเช่นสเตนต์มันเลื่อนนะคะก็อาจจะต้องมีการแก้ไขอันนี้เราต้อง keep in mind ตระหนักไว้ด้วย So this is an example of an endoluminal stent. You can see it here on an X-ray, but this is what it looks like when you're putting it in through colonoscopy. อันนี้ก็เป็นหน้าตาของ intraluminal stent เวลาใช้ endoscopy เป็นไกด์เข้าไปเนาะอันนั้นหลังจากวางเสร็จแล้วรูปขวามือ Right, next thing. Most people, when they come into hospital, they follow this protocol. And the protocol is drip, suck, nil by mouth. Is that right? เวลาคนไข้มาโรงพยาบาลเนี่ยมักจะถูกกระทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้คือ nip right Drip, suck, rip nil by mouth. No, nil by no โอเค rip drip. drip โอเค drip หยดก็คือหยดน้ำเกลือซักดูดอะไรสักอย่างออกไปและไม่มีอะไรให้เข้าไปทางปาก nil by mouth Is that true? ใช่ไหมบ้านเราก็ด้วยใช่ไหม yes Yeah, because it's protocol.
Someone comes in, they've got bowel obstruction, this is what we do. And what I want to tell you is what we need to do is stop and rethink what we're embarking on, what we start. โอเคในคนไข้กัดออกซักชันมาก็จะดริปซัก New by mouth อาจารย์เขาบอกว่าขอให้พวกเราหยุดได้แล้ว หยุดที่จะทำแล้วก็คิดใหม่ดังนี้ลองฟังดู So a nasogastric tube is very effective if you think this patient is going for surgery. It decompresses the stomach. It allows you to give a drip to rehydrate the patient and prepare them for surgery. NG tube เนี่ยจะมีประโยชน์มากหากคนไข้คนนี้จะต้องไปทำการผ่าตัดเพราะว่ามันจะทำให้คอนเทนต์ในกระเพาะไม่มีใช่ไหมคะก็จะทำให้การดริปน้ำเข้าทาง IV เพื่อที่จะรีไฮเดรตคนไข้เนี่ยดีขึ้นแล้วก็คือสรุปแล้วเนี่ยเตรียมตัวคนไข้สำหรับรับการผ่าตัดได้ดีขึ้น But แต่ when you decide your patient is not for surgery, your approach has to be different. It can't be a surgical approach. And the approach is many patients do not like nasogastric tubes. I have had a friend who's had multiple nasogastric tubes, and she's a doctor herself and says it's one of the worst things to have. People feel like they're gagging, it's very uncomfortable, it hurts their nose, and it's not a nice procedure. And it's not for long-term management because there are other medical management that we can use, medications that essentially works like a nasogastric tube. โอเคสรุปนะคะเวลาคนไข้มีกัดออกซักชันมาหาเราตั้งคำถามตัวเองก่อนว่าเขาจำเป็นต้องผ่าตัดไหมถ้าเขาจำเป็นต้องผ่าตัดอาจจะมีเพลสที่เราจะใส่ NG tube เพื่อเตรียมการผ่าตัดแต่ถ้าเผื่อว่าเราตอบคำถามได้ว่าเขาไม่มีโอกาสได้ผ่าตัดเนื่องมาจากหลายอย่างที่เราเพิ่งเรียนไปไม่มีความจำเป็นต้องใส่ NG tube ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเนาะประกอบกับการใส่ NG tube เนี่ยเป็นเรื่องที่ทรมานมากอันนี้เห็นด้วยขีดเส้นใต้เพียงเราก็ไม่ควรใส่ให้คนไข้ Does this person look happy? No ดูเขาทุกข์เนาะHe hated the nasogastric tube and he always wanted it out. And this was a surgical consult where we went and then we were able to start medical management, take out the tube, and I want to go through how we do that. โอเคผู้ชายคนนี้นะทุกข์โกรธด้วยซ้ำถ้าตัวเองมองนะอยากให้เอาสายนี้ออกแล้วปรากฏว่าทีมที่ดูแลเขาหมอสันปรึกษาอาจารย์กอรินะไปดูอาจารย์เขาประเมินทุกอย่างแล้วเขาจะรักษาคนไข้คนนี้ด้วยยาเพียงเขาก็เอา NG tube ออกแล้วเราดูซิว่าอาจารย์ทำอะไร So the medical management is to remember that your gut, your stomach and your bowel is very inflamed, it's swollen, it's not going to absorb medications properly. So if you are going to use medications, you have to choose a different route. And the route might be subcutaneous, it might be IV, and sometimes you can use the rectal route if you are looking after these patients at home. โอเคคนไข้ที่มีปัญหา bowel obstruction เนี่ยอันนึงที่ต้องคิดได้ทันทีเลยนะก็คือ GI tract ของคนไข้กำลังมีปัญหาอาจจะมี inflammation มีอะไรต่อมีอะไรเพราะฉะนั้นการดูดซึมยาเนี่ยเป็นไปได้ยากมากเพียงรูทและเรากำลังจะรักษาเขาด้วยยาเราต้องนึกถึงรูทเป็นอันดับแรกว่าเราควรจะให้โดยทางไหนเพียงทางที่เราจะให้ก็อาจจะเป็นสับคัทหรืออาจจะเป็น IV หรือแม้แต่ให้ทาง rectum หากคนไข้จะกลับบ้าน So this is a syringe driver. How many of you are familiar with a syringe driver? อันนี้คือ syringe driver ใครในนี้ที่คุ้นเคยใช้มันนักต่อนักยกมือ Okay, maybe a third? Yeah, one third. Yeah. So the first thing is remember Mr. Lee and remember the statistics, continuous pain.
So we need to add ongoing regular opioids, and the route is often given subcutaneous, and once the patient is able to take oral intake, we would also add the laxatives. โอเคมิสเตอร์ลีเขามีกัดออฟซักชันแล้วก็ในสไลด์แรกๆถ้ายังจำได้คนไข้จะมาด้วยอาการปวดท้องตลอดเวลาใช่ไหมคะเพียงเราต้องจัดการเรื่องปวดเขาให้ได้เพียงรู้ที่เราจะให้ก็คือเป็นสับคัดแล้วก็ให้โอปิออยด์แล้วก็อย่าลืมเรื่อง laxative ด้วย When there is a lot of intestinal colic, I would say to you, still try and use your opioid first. Because if you use Buscopan, what it will do is it will slow your gut down. And it will eventually make your bowel obstruction end stage. It will completely shut your bowel down. So occasional use of Buscopan may work. It is better to rely, if you can, on regular opioids. โอเคในคนไข้บาวออฟซักชันเนี่ยยกเว้นปวดท้องตลอดเวลาในบางครั้งเขาอาจจะมีปวดท้องแบบโคลิกเป็นระยะอาจารย์ยังยืนยันว่าให้เรายังคงใช้โอปิออยด์ใช้โอปิออยด์อยู่เพราะถ้าเราไปใช้บัสโคแปนเนี่ยเขาจะทำให้ทางเดินอาหารหยุดแล้วในที่สุดมันจะทำให้แย่ลงไปอีกคือหยุดถาวรออฟซักแบบสนิทเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ให้ใช้บ้างด้วยความระมัดระวังนานๆครั้งให้เรายังคงใช้โอปิออยด์เป็นหลัก Like Evelyn spoke about, you need to differentiate between nausea and vomiting. The aim in bowel obstruction management is to completely control the nausea, but the vomiting might occasionally happen. โอเคในคนที่เป็น bowel obstruction เนี่ย nausea vomiting ก็เป็นอีก2อันที่มักจะมีนะแต่ที่จะมีเยอะคือ nausea ไม่ค่อยอาจจะมี vomit หรือไม่มีก็แล้วแต่เพียงเราต้องจัดการ nausea ให้ได้ Because if you think about an obstruction and if you vomit, you actually feel better because it's like naturally decompressing the stomach. So what I often explain to patients is once a day, once every 2 or 3 days, because eventually you are going to allow them to eat and drink, and I'll talk about that in a minute, but they will naturally decompress. So as long as you control the sensation of nausea, which is often worse, and you tell them and explain that sometimes if they vomit, they feel better, they seem to accept that. โอเคอาจารย์เขาบอกว่าระหว่าง nausea กับ vomiting เนี่ยความรู้สึก nausea เนี่ยแย่กว่า vomit เยอะนะคะคราวนี้ในคนไข้ที่เขามีbowel obstruction เนี่ยแน่นอนที่สุดเมื่อเขาได้อาเจียนออกไปแล้วเนี่ยเขาจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เขาบอกว่าเขาก็จะคุยกับคนไข้ให้ความรู้คนไข้แบบนี้ว่ายังไงคุณก็ต้องทานอาหารไปทุกวันใช่ไหมคะแล้วก็ในระหว่างทานไปเนี่ยแล้วมันเดินทางต่อไปไม่ได้คุณจะรู้สึกอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องโอเคถ้าคุณจะอาเจียนทิ้งออกไปนะคือไม่ต้องไปอะไรอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่มันจะเกิดขึ้นก็อาเจียนออกไปไม่งั้นเราจะกลายเป็นแบบมีคลื่นไส้อยู่ตลอดเวลาอันนั้นจะยิ่งแย่ So the aim is to reduce the frequency and the amount of vomiting. เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์หลักของอาจารย์เขาในการดูแลคนไข้ก็คือให้คนไข้อาเจียนน้อยครั้งที่สุดนะคะแล้วก็ปริมาณในการอาเจียนเนี่ยออกไปน้อยที่สุด You may not be able to stop it altogether. เป็นไปไม่ได้ที่จะหยุดการอาเจียนของเขา So when we have someone with bowel obstruction, we've decided now they're not for surgery or stenting. We're going to manage them medically. The next question you ask is, has this patient got end-stage bowel obstruction and they're going to die with the bowel obstruction now? Or do they have subacute bowel obstruction where you are going to try and restart the bowel? That's the next big question to ask.
โอเค มี 3คำถามแล้วนะ คำถามที่ 1 เจอคนไข้ bowel obstruction ถามว่าผ่าตัดได้ไหม ถ้าเราบอกผ่าตัดไม่ได้ ใส่สเตนต์ได้ไหม ถ้าใส่สเตนต์ได้ทำถ้าใส่สเตนต์ไม่ได้ 2คำถามไปแล้วนะ ถามตัวเองว่าคนไข้คนนี้เป็น bowel obstruction ที่แบบอยู่ในระยะท้ายที่กำลังจะเสียชีวิตในเร็ววันนี้กับ bowel obstruction ของเขาใช่ไหม หรือเขาเป็นคนไข้ที่เป็น bowel obstruction แบบเป็น subacute แล้วยังมีโอกาสที่เรากำลังจะช่วยเขาให้เรื่อง obstruct ของเขาเนี่ยหายไป อันนี้คือคำถามที่ So, if you decide you want to kick-start the bowel, then you need to use a package of medications. The first thing is, what does Maxolon do to your bowel? Does it increase your bowel or does it slow down your bowel? 3 โอเคพอเราตัดสินใจได้แล้วว่าเขาเป็น subacute แล้วเราจะใช้ยาเพื่อที่จะช่วยเรื่องบาวให้กลับมาทำงานใหม่ เราจะต้องนึกถึงยาเป็นแพ็กเกจเลยนะ เป็นแพ็กเกจของยา เพี้ยนยาตัวแรกก็คือ Maxolon ดังปรากฏบนจอ อาจารย์เขาถามว่ายาตัวนี้ทำให้ทางเดินอาหารของคนไข้เดิน move หรือว่าทำให้ทางเดินอาหารของคนไข้หยุด ให้คุณตอบ move Yeah, it's a prokinetic. It's going to try and restart the bowel. What does Buscopan do? บัสโคแปนทำอะไร stop the bowel Okay. movement So that's why I said if you're trying to restart the bowel, which is putting your accelerator, you're driving a car, accelerator, but if you add Buscopan, you're driving with your accelerator and your also touch the brake brakes. โอเคแม็กซลอนเนี่ยทำให้ลำไส้เคลื่อนบัสโคแปนทำให้ลำไส้หยุดเรากำลังบอกว่าเรากำลังจะตัดสินใจช่วยให้ทางเดินอาหารของคนไข้กลับมาทำงานอีกทีแปลว่าต้องให้ move เพียงเราจะใช้แม็กซลอนใช่ไหมและไม่ใช้บัสโคแปนคู่กันมันเหมือนกับเรากำลังขับรถแล้วเราทั้งจะเหยียบเบรกแล้วก็เหยียบคันเร่งในเวลาเดียวกันมันเป็นไปไม่ได้มันไม่เป็นผลดีอ่ะSo, when we're restarting the bowels, these are types of doses that we would push the Maxolon. Sometimes I would even go up to 120 milligrams in 24 hours. You can give it intermittently, even 20 milligrams TDS QID, starting at 10 milligrams first, or you can give it in a syringe.